今天我们非常非常非常非常的荣幸和，因为我们有非常足够的福报，能邀请到尊贵的我们的尊敬的这个根本上师，མཁྱེན་བརྩེ་རིན་པོ་ཆེ། 然后我们今天悟圆满的发愿门，就是莲花生大士的殊胜的灌顶和莲师七品祈请文的口传。我当祈请仁波切这个口传的时候，仁波切也亲口说：“哦，没有问题，这个很简单，因为我每天都在念。”所以也就是说，今天的这个和明天、后天的我们的法会的内容，就是仁波切的最根本的共修那个功课的内容。所以呢，这个也就是一个仁波切的心法。 What actually caused this teaching to happen? Just a very short story. 4 years ago, Dzongsar Khyentse Rinpoche visited Australia, and he generously gave us the transmissions of Guru Rinpoche's seven-line prayers, as well as teachings on Guru Rinpoche with a lot of fabulous stories. So for most of us who have attended, you will know. And if not, the video is available for your watching on YouTube, Rongzom Buddhist Channel. So at that time, Khenpo Tshering Tashi translated the Platform Sutra from Chinese to Tibetan, which is by Zen Master Huineng. And it was specially valued and praised by Dzongsar Rinpoche, which then led to another requested translation of Tao Te Ching by Lao Tzu. So because of this tantale, Dzongsar Rinpoche actually agreed to visit Australia again when the translation for Tao Te Ching gets completed. So because of that cause and that tantale, it results in today's event. So we are so grateful to you, Rinpoche, for being so gracious and kind to us. And we hope that you will always come back again and again to teach us. So, I gave a lot of work to 我给了 this man. 这个人很多工作。 As an appreciation 作为 towards 表示我的感激， his 对于他的 a lot of 许多的 hardship. 他经历了许多的困难、 And also a lot of his 艰难，还有他的 dedication to 对于 protect, propagate, 护持、 explain, 弘扬、解释、 introduce, 介绍、 critique, 甚至是批判 Dharma in general and especially 佛法，就一般而言，他做了这一切。 what we now call Tibetan 特别是现在我们所叫的这个，我们所称为藏传佛教的，基本上就是金刚乘佛法。他就是非常的热衷。 English-speaking world may not be 在 familiar, but 对于这个讲英语的世界里面，人们可能不太熟悉，但是他非常的活跃，活跃。因此呢，作为 appreciation to that, 我对他的感激和珍惜，有，而且他是一个很固执、很固执，一直不断的坚持的。 Some kind of empowerment related to 坚持着跟做一个某个跟莲师有关的灌顶，这就是为什么我在这里。 And I see a lot of familiar 我看见很多熟悉的脸蛋在我的面前。 So I don't think I will need to explain too much. 我不觉得我需要解释的太多，既然你们都几天前已经得到了很多灌顶，基本上它的架构，这个灌顶的架构是一样的，只是今天你受的是莲师的灌顶。但是这一个，它叫三根本，三根本合修，它包含了这个莲师、还有金刚亥。 So therefore, it's a guru, 所以他是上师本尊，空行结合起来，还有马头明王。这个是由这个法是由德顿桑杰喇嘛所得到的这个伏藏，他是被认为是第一位伏藏师。我不知道应该把它归类为哪一个传承，因为它是又被蒋钦哲旺波再次找到的一个伏藏，因为伏藏法，金刚法的这个概念，主要是在宁玛派里面找到的，所以你可以把它认为是做是宁玛的教法。但是过后呢，被蒋钦哲旺波再度发掘以后呢，直到今日啊，仍旧为这个宗萨寺所修持，而它是萨迦派的持有者，所以呢，有很多的跟不同的传承有很多的互动。蒋贡康楚罗卓他也有跟他有很多的关联。桑杰喇嘛这位伏藏师，在今日，你可以称他为来自洛的一个地方，它是属于尼泊尔的一个地方，现在的穆斯当。今天呢，这个寺庙在给个拉冈，在尼泊尔。有这座寺庙，那是桑杰喇嘛伏藏是跟他有关联的。今天这个寺庙呢，由萨迦派的人来照顾。 So these are just some of the background. 管理。这是一些背景。然后蒋钦哲旺波，他有七个特别的这个七种能力。他其中一个是他可以重新的再度发现一个伏藏法。他前世所挖掘找到的这个伏藏，后来又消灭了，然后呢又绝迹了，然后又由这个钦哲旺波呢，他有这个权威，再度的去发掘它。第一位桑杰喇嘛呢，是蒋钦哲旺波的其中一个前世，这就是为什么这被认为是一个再被发掘的伏藏。那些不熟悉于这一切这种种的名相的人，我不会太为你们担忧，你们不要太过紧张。但是我只是告诉你，万一你们有些人想要更深入这些教法。三根本被传授过很多次，这是一个莲师的灌顶呢。我在很多不同地方都给过这个灌顶。其中一个原因是因为这个仪轨呢，它非常的浓缩，它不仅有上师本尊和空行，它也有观音、莲师他们的寂静相，然后还有他的那个愤怒相的愤怒莲师。这个大概很好修，特别是在这个末法时代，而且是很多动荡不安的时刻，而且特别是目前呢，有很多内在和秘密的一些混乱的这个情况。 There has been some request 這幾天有一些人請求我傳授一些修行的和教法，一些修行和教法，關於內心的這個不穩定，心靈的不穩定，特別跟這個一些 Anyway, this kind of mental challenges. 一些躁鬱症啊等等這種心靈的一些挑戰。那這個當中呢，有這個憤怒蓮師，你可以把它特地的拿出來修。我在很多不同的時候都給予這個扎松卓珠的教授，所有的這些教法都有錄下來，然後有一些人，他們有一些把它謄寫成不同的語言，所以我不會解釋的太多。今天我不會解釋太多。我想要解釋一點的是，因為喇嘛茨林扎西他一直都想修這個蓮師七句頌。從今天開始，明天、後天，我想要講一點，因為那個，如果你是蓮師的追隨者，這是非常，真的非常特別的。要這麼做呢，我想我需要講一下蓮師。蓮師是一個很特別的現象，它是一個讓人難以理解，也讓人難以置信的一個人物。 Because one would think Shakyamuni, 因為你可能認為釋迦牟尼佛，我們的導師，佛教的大師，發起佛教的創始人，他這麼出名，我們都不需要講到關於任何他的東西，他就是這些教法的導師。 And you know, what do we need to explain about Shakyamuni? 我們有什麼需要去解釋關於釋迦牟尼佛呢？在釋迦牟尼身邊有一些菩薩都是很受大家喜愛的，比方說，特別是在中國，文殊和觀音，還有地藏，還有普賢菩薩，這些菩薩都是受大家敬崇的啊，多少世紀以來，有那麼多的寺廟、山啊、水啊、池啊，都奉獻給這些菩薩，有經論、陀羅尼，這麼多，這麼多，特別是觀音菩薩。 Now, Guru Rinpoche is a kind of a unique 是一個獨特，有點獨特，因為蓮師並在印度並不是很出名，印度人大概沒有不太，對於他，對於蓮師可能沒有留下太多的足跡。我不知道我這樣說呢，是否政治正確？有些人可能會不高興，但是蓮師其實是在今天，如果今天蓮師在地上行走的話，也許大約他拿的是巴基斯坦的護照。 Well, 所以 you know, that is a very much 這是 agreement with a lot of scholars. 跟很多學者他們都認同的。 Anyway, Guru Rinpoche 無論如何，蓮師他成為了一個很大、巨大、巨大的現象。當然，對藏族人來說，特別是蓮師，他很明显的是非常重要的，因为赤松德赞王邀请了那么多的大师，从印度和尼泊尔到藏地，在他们当中，莲师是最闪耀的，最闪耀、最殊胜的。他的脚印、他的手印、他的心印，充满了整个喜马拉雅，遍满了整个喜马拉雅。包括锡金、不丹。 You know, Guru Rinpoche, Tibet, it's a quite a, 都是 what do you call it, big deal. 很大的一件。 I have to say though, Guru Rinpoche has always been a bit of a controversial, even in his own biography. 就连在他自己的 But I think that was almost deliberate 传奇当中呢，他都是有一点充满了议论的。就连在他的自己的传记当中呢，虽然因陀罗菩提把他收养为自己的儿子，作为自己的太子，但是在那之前呢，莲师据说是莲花中出生的，这是一个很大的争，这很具争议性。这什么意思呢？一个人从莲花中出生，在西藏，特别在这个新译派当中，有很多的，很多人都怀疑，真的吗？这是什么呢？ So there's a lot of discussions 有很多这方面的讨论，关于莲花生大师，在藏地本身也是如此。 But you know, 但是莲花生大师这整个现象呢，是非常广大甚深，是不可思议的。 ཙེ་ལེ་སྣ་ཚོགས་རང་གྲོལ། ཙེ་ལེ་སྣ་ཚོགས་རང་གྲོལ། 一位伟大的宁玛派大师，他有一个莲师的传记。其实是很正常的，他不是莲花中出生的，他跟你我一样，也是这样出生的。 And many times, 很多时候，有很多喇嘛上师，特别是宁玛的喇嘛，他们说到莲师的时候是非常的 to say the least, very, 最 I don't know, pungent and rich and 是，就用最简单的方法来说，他们是非常的丰富，非常的去，充满这个诗情画意嘛。他的这个莲花，他出生的这个莲花，这个莲花也许就是你的心，因为 even in the Mahayana Sutras, 就连在大乘经典中，我们也被教导说，莲花总是用来表明它的清净。尽管莲花出自污泥中，它不受污泥所染等等。 So that lotus, 那朵莲花，由那朵莲花出生的，就是这位莲师。你可以用这个方法来解释。所以我想，最接近的，但不是最好，但是最接近的，这个比喻呢，你可以读到的一个比喻，如果你对于莲师不是那么熟悉的话，在印度有一位天神叫Krishna，大概有点相似，但比他更胜于他。Krishna，跟Krishna相关的有很多这种充满虔敬心的瑜伽修法，是非常的优美的。但是无论如何，莲师就连从他的出生呢，就已经是充满了争议。然后呢，当然，他被因陀罗菩提王呢所收养，他真的不想留在王宫中，他真的计划他請求，他向他的這個收養他的父親允許，請他的准許，說不要讓我住在王宮。當然，因陀羅菩提不同意，然後他就想方設法離開王宮。最後，所有的選擇都行不通的時候，他就犯法。他就是用這個方法脫離王宮的，有各種各樣這方面的故事。這些都是很讓人難以置信的。他被逮捕，哦，他被抓到和這個撒霍爾的曼達拉瓦公主被抓，然後他們被燒，但是他又沒有被燒死。 I want to tell you this. 我想要告訴你呢， If you want to hear generally Buddhist teachings, 就一般而言，佛陀教法，特別是大乘，更特別是金剛乘，特別是關於蓮花生大士，你必須要想的有點超越，你的思維必須超越你一般的這個框框。如果你仍舊想著你平常的那個框框，4加4等於8的話，那可能行不通。 If you are still stuck with rationalism, 如果你還是受困於理性思考、邏輯等等呢？ But this is up to you. 但這個是由你決定的。 You know, this is your choice. 這是你的選擇。 Anyway, 無論如何， as controversial as he is, 儘管他這麼充滿爭議， there's something so unique about Guru Rinpoche. 蓮師有一個非常獨特的地方。 I mean, as I'm telling you, you know, 我現在跟你講的時候，就連在印度呢，也很少他的足跡或痕跡。 And then we have, in places like Bhutan, we have his supposed his 他據說是那個，據說那個是他的地方。如果你問不丹人，蓮花生大師是怎麼來的，他們會說他騎著老虎來的，幾乎都聽起來都很好笑。 So on and so forth. 等等。 But I have noticed, 但是我有注意到， even, you know, if he is such a controversial, 如果他是一個具這麼具爭議性的人物，然後又是那麼的 surrealistic, let's say, 可以說是有點超現實的一個人， even in the traditional Buddhist place like Tibet, 就連在一個傳統的佛教地方，如西藏、不丹等等那些喜馬拉雅山域的這些地方，可能一般人，你可能會以一個很現實、科學、這個西方的這種，以這種理性的思想來說呢，他就好像那個灰姑娘還是愛麗絲，但是很奇怪的，但是我個人呢，遇到了許許多多的西方人，他們對於釋迦牟尼佛都似乎完全不懂。至少釋迦牟尼佛，你可以去 records, right? 去看看他的記錄。他是佛教的創始人，但是就連一個普通的普通人，他說：「我喜歡蓮花生大師。」我不知道什麼原因。 I really don't know. 我真的不知道。很多時候我會想， perhaps, 也許 you know, he has, you know, 他 interesting companions. 有一些很有趣的夥伴， Probably that's why. 伴侶，可能是這個樣子。 Perhaps 也許 he has a very interesting 他有個非常有趣的 dietary, you know, choice. 飲食的選擇。 We don't know. 我們不知道， It is like that. 就是這樣的一個情況。 Just about 2 weeks ago, I was in 大概2個星期前，我在菩提伽耶。 And there's this Indian guy 有這個印度人 from Kerala 從Kerala來的， or somewhere, I think Kerala or somewhere, I forgot now. Yeah. 我忘了 I'm sorry. 是從哪裡來的。 You know, if in the future, if he 如果未来他听到这个，他可能不会喜欢。他一直要见我，有那么多人，然后我又那么忙，所以我一直延后，延后，最后他写给我，当我走出寺庙的时候，他把那封信推到我胸前。 Then I said, "I will talk to you. I know you, you want to see me." 我知道你要见我，所以我就去了。那天晚上我读他的信，然后他说，他是一个 computer engineering 这个做电脑的。 And then he said, 然后他说， few years ago he had 电脑工程师，他说几年前他听到这个字叫Padmasambhava，他说从此以后，他没有办法睡觉，什么都不能够想。他对这个那个完全没有兴趣，他还必须工作，因为他有爸爸还是妈妈有病的。 He needs to pay the bill. 他需要还钱，需要付各种费用，然后他要做很多的研究。 Finally, he said that he even has a mantra called Om Hum Benza 他甚至还有一句咒语，就是我们今年的仪式咒语。然后有人告诉他说，你需要有口传。 And then he heard that there is a gathering in Bodh Gaya, and 然后他听说，这个菩提伽有个聚会，这个叫宗喀巴钦斯的人要来了，他似乎跟这个传承有关，莲师的传承的教法，跟这个宗喀巴钦斯有关。这就是他飞过去的原因，就是这个原因。 So just giving you 就是告诉你说，莲师是一个相当特别的现象。当然，对于藏族人来说，特别对于宁玛派和噶举派的，特别对于宁玛派的人来说，这是上师，这是本尊，这是空行，这是护法，所有一切都在他身上。 To tell you a picture of Somdep Liu Dunma, seven praise to Guru Rinpoche. 给你解释一下这个 praise to Guru Rinpoche. It's actually everything is there. 所有一切教法都在那当中。 If you have no other 如果你没有别的仪轨来修，我就建议你修这个。 I have done the seven line, I mean, seven chapter supplication. I think ever since I was 10, 我从10岁就开始念这个七句颂，我从来没有停止过。我当然不一定是一直坐下来全心全意的念，很多时候一面念一面查看我的信息，很多时候我一面念一面。 I actually 我 finished watching 我完成了，看完了。 Harry and Meghan. Harry and Meghan. 英国王室Harry和Meghan的 episode. 就是全六集。 I painfully watched it. 幸亏我看了，我很痛苦的看完，因为真的 so painful to watch because it's 看得非常痛苦，因为好闷，有时候真的好闷。但是我真的，我居然看完了。 And many times I was 而且很多时候我就是在念这个七句颂。 Guru Rinpoche supplication. In case you want to know, I need to tell you this. 万一你要知道呢，我需要告诉你为什么我看那部戏，是因为我想要真的学习。 Many of my British 我很多英国的 friends, they were so upset with this Prince Harry and Meghan stuff. 他们很生气这个，对于这个哈利王子和梅根的事情感到很生气。我要看，因为如果连英国人，如果英国人因为英国的那个传统啊，要美国化，他们都会感到生气。那你觉得全世界其他人他们觉得怎么样呢？所以我要收集一些炮弹，去嘲笑我的那些英国的朋友们。所以这个莲师七句颂。 Most of them 他们大多数呢，是由这个莲师在公烫那座山，公烫神山上面讲的。There, just as Guru Rinpoche was departing to Copper-Colored Mountain, 正当莲师要离开那里去到铜色山的时候，每位弟子，特别是那些很重要的弟子们，他们冲过去说， Last minute, short, precise, something that will help me 他们说最后，请你最后要给我一个很简短的，能够帮助我这一生、下一生，还有在我的中间阶段，如果可能的话，如果可能的话，可以一个可以马上当下让我解脱的教法，不然至少在我下一世或者在我中阴阶段的时候解脱。最重要是特别让我永远，让我们永远都不会跟你就是离开你，永远都不会跟你分开。你必须教这样的教法。我感觉他可能要离开，都要离开了几个月，因为有这么多的请求，感觉上是如此。 So this is the 因此就是 So this is the seven branch, what do you call it, supplication. I will do the supplication transmission later. Okay? In order to receive the abhisheka, 为了要领受灌顶，你必须要受戒。 And to take the pratimoksha vow, 要受别解脱戒，个别解脱戒呢，然后菩萨戒， and then 然后密续的戒律，金刚乘的戒律。对于那些非常新的初学者呢，我简短的解释一下。个别解脱戒是不要伤害他人，主要是这样。菩萨戒是在不伤害他人的基础上，要帮助他人，特别是这个帮助跟让他们醒觉醒悟是有关系的。对于醒觉于真理。 And then the tantric vow 然后密续的戒律是对，就是。 So, གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་མ། Seven chapters of supplication, especially to Guru Rinpoche. 莲师七章祈请。 I will briefly explain to you 我会简短地解释一下如何去修。 Generally in Buddha Dharma, 一般而言，在佛法， especially in the Vajrayana, 特别是在金刚乘， most quintessential thing is 最重要的 seeing the truth. 精髓呢，是在于 I think many of you have been hearing me this repeatedly again and again. 我想你们很多人都听我重复的一再一再的说这一点。 And this knowing the truth 这个知道了知实相呢，是怎么获得的？ is achieved through many different ways. 怎么证得的呢？是通过很多方法都可以。 Mainly 主要 by reminding the truth. 自己关于实相。 It's a bit like 有点像 someone who have had a, I don't know, concussion, 这个脑震荡， like a head injury or something, 像他头部受伤， and you have totally lost your 他完全的 memory, or you don't even know yourself. 连自己是谁都不认识。 So somebody 有人 has to 必须 sort of somebody or something has to help you 有人会总会需要透过某个人或某样东西让你醒来， or remind you 提醒你 who you are. 提醒你是谁。And that can be done through repeating your names, 通过重复你的名字， bringing you to 把你带向 the places that you have visited, 带去你要去的地方， food that you like, 你喜欢的食物， going to somebody bringing you to your home, 把你带到 you know, like the familiar situations, 带你到一些你熟悉的情况，比如 Knowing, you know, like sort of getting, basically reminding you. 基本上是提醒你，这就是。 That's sort of the main ingredient of what we call practice. 修行的最主要的原料。当我们佛教讲修行的时候， And that comes in many forms, by the way. 这个有很多形象。 One very popular these days is something called mindfulness. 受欢迎的，现在 But mindfulness is just a very generic term. 只是一个一般的一个用语。 One could easily think that mindfulness, such as vipassana, which involves sitting hours and hours, watching your breath, 坐下来好几个小时，看着自己的呼吸， watching your mind, 看着你自己的心， watching your emotion, 看着你的情绪， I don't know, watching your sensation, 看着你的各种感受， that can be very much a reminder of your true nature or true self. 提醒你的，去看你的，提醒你自己，你自己的本性是什么。 It is also true 但是呢，同样 that this kind of reminding can be done through all kinds of symbolism, such as rituals, such as flowers, such as incense, going to temples, circumambulating the stupas, spinning the prayer wheel, hoisting prayer flags, going through even a pilgrimage, for instance. Pilgrimage is actually, in this sense, pilgrimage is not really just having a sort of grand spiritual tour. Well, it is, but the real purpose of pilgrimage is to really remind yourself all the enlightened qualities that you 本来就具备的这些证悟的这个功德，或者就是 So you need to understand this in order to understand the word Songdep. 所以你要了解 Songdep 这个字，就要了解刚才仁波切所说的那一点。 So at glance, the word Songdep sounds like supplication, prayer, beseeching, 祈祷、 asking, 要求、 calling somebody, 召唤某个人，叫某个人， you know, asking for help, 请人家帮忙， which is correct. 这也是正确的，但是 fundamentally, the Songdep, especially in this sense, 特别是在这里的 is to remind ourselves 是要提醒我们自己，说我们的心之本，我们的本性。 But that's difficult 但这是非常困，对我们很多人也是很困难的。如我之前所说的，就像是有这个头上有脑震荡，然后你完全忘记了你是谁，不会那么容易轻易让我们记得我们是谁，当下或不太轻易。 So, to remind ourselves, 要提醒自己呢，为了要提醒自己， can 我们可以 rely on 依止 outer 外 symbolic 外在的 supports, 象征， such as, 作为我们的支柱。 you know, paintings, 比方说这个画呀、唐卡、 But even more 佛像，但是更重要的是观想。 Of course, for the beginners, visualizing the Guru Rinpoche in front of you, 在你面前，或者 above you, somewhere else, basically, 基本上就在 with the details such as copper-colored mountain, 然后有一些细节，比方说是同色山等等。但是 Fundamentally, 根本上呢， visual, you know, knowing that 知道 we are our own, oneself is Guru Rinpoche. 我们本身就是莲师。 So basically, even though as you read this, 虽然当你在读的时候， it sounds like 它听起来 you are actually supplicating to another being. 正在向另外一个人祈请。 If you can 如果你能够的话， understand, 如果你能了解的话， fundamentally, it's really supplicating or reminding, 或者提醒， probably is even better. 提醒这个词大概更好。 And this exists within the supplication prayer, supplication chapters again and again. I could just flip like this. And what is it? I could just flip like this and recite one stanza of the supplication. For instance, འོག་ཕྱོགས་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་གཏིང་རིམ་དུ། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཡིས། ཀླུ་རྒྱལ་འབྱོར་པའི་གནས་སུ། གསང་སྔགས་ཀྱི་ཚོམ་བུ་འབུམ་དང་བཅས་ཏེ་མངོན་སངས་རྒྱས། ཀླུ་ཡི་རིག་འཛིན་རྣམས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ཨོ་རྒྱན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། In our human mind, we have all these ideas such as above, below, east, west, south, so on and so forth. This is, of course, a dualistic distinction, nothing more than that. And here, you know, and it's very, also very poetic. So-called the below world, 所谓的下面的世界，在我们下面的世界， basically, 基本上， this is none other than 这无非就是 the realm of the, what do you call it, sort of the pure realm 净土 or domain of Avalokiteshvara. 或者观音之界。 There, surrounded by 那里呢，周围围绕着 great Naga king. 伟大的龙王。 There's actually a specific 其实有一位特定的 deity called Lu Gyal Nchogbo. Well, it appears like a Naga king, who is actually the emanation of Avalokiteshvara. 实际上是观音的 He is surrounded by hundreds and thousands of Buddhas. And out of this lower realm comes all these great Vidyadharas who are basically sort of ཀླུ་ཡི་རིག་འཛིན, meaning sort of the Vidyadhara from the below, Vidyadhara of the Naga's place, so on and so forth. So basically, anywhere you can flip through, and this is all really talking about the atmosphere that we are in all the time, that we breathe in and out. 我们处在的这个气氛、这个地方当中，我们不断的呼吸，一直在呼吸着这样的呼吸。有其中一个是 very revered 真的非常受到尊崇的，有好几个 which talks about 他当中说到，不知道他找得到吗？不知道现在找得到吗？ It's like 有点像是 whatever appears in front of your eyes, such as for me, all of you that are in front of me, for you, me in front of you, and then as you look up and down, you see the ceilings, all of that. This appearance, as long as you do not contrive, you do not judge, you do not abandon, you do not adopt, this very appearance is none other than Guru Padmasambhava. 无非是这个 So on and so forth. So this is a really special 等等，所以它是非常特别的 prayers. 一个祈请。 And 然后 and then of course there's also 当然还有 you know, Usual or other 我们一般 supplications 的那些祈请 for the prosperity, longevity, 祈请我们的财富啊、长寿、智慧、悲心、前进心、成功。 Freedom from obstacles, 免于障碍，所有这一切都包含在内。然后还有许多的关于什么的描述呢？特别是这些祈请文是传授给某些特定的弟子们的。一个是交给也是翠教佛母的，有一段这个关于铜色山的非常优美的描述。 You visualize vividly 很清楚的、很清晰的观想。 Guru, the Padmasambhava, 那个寂静尊的导师，身边围绕着永护空行。 For those who come from, and those who are, like, connected to Manjushri or Avalokiteshvara and other bodhisattvas, each of them has a, for instance, like in the Manjushri's case, suddenly we have Mount Panchashirsha, otherwise known as Mount Wutai. 五台山。 From there, in there, Manjushri, with all the Vidyadharas, manifesting at all times. And we supplicate to Manjushri in order to actualize our what do you call it? Ability 能力 to ripen our body, speech, mind, quality and activity in the form of Buddha's body, speech and mind and quality and activity. The last chapter is Sangpa Lhundrup. Those who may not have time to do the whole chapter, you should, just doing the last chapter, the seventh chapter, which was given to the prince. This chapter is called Sangpa Lhundrup, the wish fulfilling aspiration. Extensive teachings exist, 那边有很多关于他的教授， coming from several different great Terton. 从很多有很多伟大的佛教师所教的，其中一个是秋吉林巴。 One such Terton was Chokgyur Lingpa. He has a really good, extensive teachings on both Sangpa Lhundrup and Barché Lamsel. 很多关于桑巴亨珠和巴切兰塞的教法。 And I would suggest you to do this specific Sangpa Lhundrup prayer, because it has 12 or 13 Guru Rinpoche, each really performing, for instance, each different, each Guru Rinpoche giving us specific blessings. 给我们很特定的加持，比方说，这个桑巴亨珠是随愿成就法。 For instance, at this point, the world seems to be 比方说，现在世界，全世界好像都在受苦，有各种各样的那个战争。 If you are specifically wanting to do some prayers 如果你想要特定的为这个 to pacify this war, then there's a Guru 息止战争呢，而祈愿， O Guru Rinpoche, with your retinue of eight classes of gods and demons, Horso Ma Doma, we call it. 有这个，有 You will repel aggression in their armies. So there's, yeah. 有八种的这个， Or, let's say, you have inflation problem in the world. 等等啊，就战争有那个修法，然后好像这个世界上呢，有就是东西，物资上涨的问题，然后也有这个莲师。Guru Rinpoche with Dakinis and deities that are 他有很多的，这个也是他有很多的空行母和本尊呢，是特别为我们的财富的，提升我们的财富。 You have disaster such as 还是有些灾难， famine, such as earthquake, 比如地震、火、水。 Then there's a Guru Rinpoche that is meant to restore the degeneration of elements. 来修来修复这些元素或者五大上的问题不协调。如此这么多的不同的莲师。 If you are about to die, or if somebody is dying, if you want to do a specific prayer, then there's a Guru Rinpoche Amitabha. 那有一个莲师是阿弥陀佛的修法。 And yeah, and if you can do prayer to that, if you are already dead, or if someone is already dead, then you can also 那你可以修 specifically supplicate to Guru Rinpoche, 向莲师 དུས་གསུམ་མཁྱེན་པ། ཨོ་རྒྱན་དུས་གསུམ་མཁྱེན་པ། 这位莲师 Guru Rinpoche, the one who knows all three times. 了知三世的莲师。 So there's many Guru Rinpoches 不同的莲师。 For each different purpose. So this is just a brief 修的各种莲师。 sort of theory behind. 这只是一个简短的解释关于背后的理论。 Now, you have received Abhisheka. 那你现在受到了灌顶。 As usual, I'm going to tell you this. 就像平常一样，我告诉你， Fundamentally, 根本上， one thing you can do 你能够做的一件事情就是 devotion or admiration or kind of adoration to Guru Rinpoche. That's it. 仰慕莲师，这样就可以了。 That's the fundamental. 这是最根本上的。 Some of you may not chant one word of mantra 你们有些人一个咒语，从今天下午以后，一句咒语都不会持诵。但是如果你 your devotion or adoration to Guru Rinpoche, 你对于莲师的虔敬和喜爱不停止的话，这就够了。那如果你还要再上添加一些修行的话呢，你要再多加一点形式的话， just doing Om Ahum Vajraguru Padma Siddhi Hum, 单单念这句咒语， this will also do. 这就也就够了。 In fact, I wanted to 事实上，我想建议， if some of you who really have no inclination to go through all the study, all the sadhanas, Upanikrama, Sampanikrama, all that complicated visualizations and then the exercise, I would suggest you to do 观想啊等等。那我建议你， I'm so bad with math. 我对算术。 What is one and eight zero? 一八和零是什么？ One and eight zero. 哦，一，然后后面有八个零是什么？ Hey, I'm not alone. 这其他人算术不行。 10 million? No, 100 million. Yes. 100. If you do 100 million Om Ahum Vajraguru Padma Siddhi Hum, 100 million, you don't need to do anything. The moment you stop your breathing in this life, the next, you will just, it's like going from one room to next room, going from bedroom to the living room, from this life to the copper-colored mountain. Well, this is what Guru Rinpoche said, so I'm just repeating. 这是那个莲师他所说的。 1000 million, right? 100 million. Oh, yes, 100. It's an easy project, by the way. 80. 100 million. Okay, 100, 100 million. Yeah. That's a doable. And I'm not even asking you to do it with the proper sitting, visualizations, and all of that. You can do it in the bus, train, subway, watching Netflix, do however you want, but 100 million. But some of you want to maybe do the seven branch prayer. That's also very, very good. So I think he is leading, he has an aspiration to do this seven chapter Guru Rinpoche supplication in Australia every year. This is what he says. So he said that this is the beginning. 所以这只是开始。 He says today is the beginning. So we will now start. So please keep on doing this. 不断地修这个法， Visualizing Guru Rinpoche in front of you, 观想莲师在你的面前，在你的头上，在你的心里，在你喉间， or yourself Guru Rinpoche, it really doesn't matter, however you want. 没有关系，你怎样想都可以。但是这里丘吉林巴呢，他请求蒋钦哲旺波做了一个很简短的，所以看起来好像在前面，所以由你决定。 So I'm going to lead. 那我要 I'm going to start. We will do it, and then you can do however you like. 你们要怎么做就怎么做。 I have to excuse myself because I have to catch my flight. 但是我要赶飞机，所以 So when I do that, can you please don't come and try to say goodbye or whatever? Please don't. It irritates me and it just, I end up forgetting my bags because I just want to, you know, be really smooth. 我只是很顺利的离场。 ཨོ་རྒྱན་ཡུལ་གྱི་ནུབ་བྱང་མཚམས་པདྨ། འཁོར་དུ་གང་དུ་བྱིན་གྱིས་བརླབས། གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི། The essence of the profound path, a general visualization for prayers to Guru Rinpoche. 这个甚深法道的精华。 ན་མོ་བླ་མ་བདེ་གཤེགས་འདུས་པའི་སྐུ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་རང་བཞིན། བདག་དང་འགྲོ་དྲུག་སེམས་ཅན། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་སྐྱབས་སུ་མཆི། སེམས་ཅན་འགྲོ་བ་ཀུན་དོན་དུ། བླ་མ་སངས་རྒྱས་གང་ལ་གང་འདུལ། འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་དམ་བཅའ། བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཞེས་གྲགས་པའི། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གུས་ཕྱག་འཚལ། ཕྱི་ནང་གསང་བའི་ཉམས་ཆག་སྡིག་སྒྲིབ་མཐོལ་ཞིང་བཤགས། གསང་སྔགས་སྒྲུབ་ལ་རྗེས་ཡི་རང་། སྨིན་གྲོལ་ཟབ་མོ་མྱ་ངན་མི་འདའ་བཞུགས་སོ། སྙིང་པོ་སེམས་བསྐྱེད་ཡང་དག་རྡོ་རྗེའི་དོན་དུ་ཤོག། མདུན་གྱི་ནམ་མཁར་འོད་ལྔའི་ཀློང་། སེང་ཆེན་པདྨ་ཉི་ཟླའི་གདན། སྐུ་གསུམ་རྒྱལ་བ་རྩ་བའི་བླ་མ་པདྨ་འབྱུང་། ཀརྨ་དང་ལྡན་ཞི་ཁྲོའི་དཔལ། ཞལ་བསམ་པའི་ཆོས་སྐུ་གྲངས་སམ། ཕྱག་གཡས་རྡོ་རྗེ་རྩེ་ལྔ་དང་། གཡོན་པས་པད་ཟླ་བརྩེགས་པ། མོ་གཡས་རྡོ་རྗེ་སྐྱིལ་ཀྲུང་དང་བཅས་ཏེ། སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྩ་གསུམ་ཆོས་སྲུང་རབ་འབྱམས་ཀྱི། འཕྲོ་འདུ་གཟི་བྱིན་ལམ་ཆེན་པོར་བཞུགས་པར་གྱུར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ། ཨོ་རྒྱན་ཡུལ་གྱི་ནུབ་བྱང་མཚམས་པདྨ་གེ་སར་དབྱངས་ཅན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཞེས་བྱ། པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ། Chapter 1. ཨེ་མ་ཧོ། སྤྲོས་བྲལ་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ཀྱི་ཞིང་ཁམས་སུ། ཆོས་ཉིད་དུས་གསུམ་སྐྱེ་འགག་བྱ་བྲལ་ལྷུན་རྫོགས་བདེ་བ་ཆེན་པོའི་སྐུ། ནམ་མཁའ་བཞིན་དུ་འདུས་བྱས་ཆོས་ཀུན། གསོལ་བ་འདེབས། ཨོ་རྒྱན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། སྐུ་གསུང་ཐུགས་དང་ཡོན་ཏན་ཕྲིན་ལས་ཀྱི། ཡེ་ཤེས་ལྔ་ལྡན་བདེ་བ་ཆེན་པོའི་སྐུ། ཐུགས་རྗེའི་བྱེ་བྲག་བླ་མ་ལོངས་སྤྱོད་རྫོགས་སྐུ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ཨོ་རྒྱན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལ་གསོལ་བ། མི་མཇེད་འཇིག་རྟེན་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་སུ། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ། 向仁波切发愿，我想明年这样举办，也是这个功德回向给仁波切的长久住世。我也希望大家就明年一样，直接和间接参与我们的法会。